Mane Miri Boy channel dém sin appíngé Mising réngam appíngé support bilang, subscribe bilang, like bilang, share bilang. Kumríksudung takam, ngo Pame Miri Boy, silo first shooting é, Oris Noro ngok makboké, gan dém motung Nisong bilang Oris Noro, odokké actress dung Puja Miri, odokké actor dung Binod Pegu kaibí, odokké alé shooting é solil dung. Shooting mane arombo é, ngo sino odokké gídung makbo gokla. Jeni ko ngok channel dé appíng subscribe bilang, ngok channel dé hanup kuliyo tungku. Odokké ajo kaluk photo lé moro bikol dung. ইমান জল্দি উঠি। Start. Agam da cameraman, start. Actor ready হৈ গ'ল। বিনোদ দা। বাইকৰ পৰা আহি থকাৰ পিছত মাজৰ পাৰ্ট। Mising lok actor, migang Binod Pegu kaimém sin kumríksudung ngok channel jopé. Kumríksudung, appíng Mising réngam sin kumríksudung. So kapé mésudung siro sé gan sém shooting ager tarung gera? Gan sé ayon nitom ko. Amin dém Fagun émna mintung. আৰু স্পেচিয়েলি ngoluk Harish Noro. Harish Noro গাইছে। সপোন আছে এইটো গানটো লৈ পেলাই। আৰু নিশা অমা। Nisha Oma bílang Harish Noro গাইছে। আৰু agam kutumba ager dung getak. আৰু লগতে ngoluk Puja Miri আছে। Puja Miri আছে। মানে আশা কৰিছোঁ, ৰাইজে নিশ্চয় আদৰিবই, নিশ্চয় ayayébé gan dém kabiyébé ma. Appíngé content যদি ভাল পায়, like bilang, share bilang, odokké subscribe bilang. ধুনীয়া ধুনীয়া কণ্টেণ্ট আহে আমি। আৰেকবাৰ।